Paavo Raudsepp suusatajana on muidugi harjunud, et enne starti lastakse üks pauk. Meie pauku ei lase, ma küsin lihtsalt, kas te olete valmis, perekond Raudsepp? Peab olema. Ikka. Nii, ja perekond Raudsepp oma esimese lauluga ja selle laulu pealkiri on Disco, Disco. Tervitus kõigile diskohuvilistele, palume hoogsat osavõttu siin ja seal pool teleekraani. Väga meeldiv, et te tulite siia. Võtame esimese sammu kohe sisse, kerge arg seis ja muusika taktis üles alla. Et asi oleks stiilse, lisame ka käed. Ja loomulikult ilma peata ei saa midagi. Ja teine samm. Perekond Raudsepp ja kuulake nüüd. 1988. aasta Türi linna diskomaratoni hõbe Paavo Raudsepp. Paavo, kas see oli see liigutus, millega sa tookord võitsid või selle hõbeda said seal Türil? Tegelikult oli neid liigutusi palju rohkem. Ei, no näita üks selline kõige müüvam liigutus, jah? Ikka puusad tööle. Ja ma saan aru, et siis kõnjelaha sa veel tuttav ei olnud. Mitu tundi sa siis mingi tütrukuga seal madistasid järjest? Ma ei saaks öelda, et mitu tundi, aga... Aga kuus tundi, meil oli limiit oli 6 tunni peal, et me 6 tundi tantsisime ja meile sai teine koht. Nii, nüüd saate aru, milleks sport on vajalik. Sport aitab igas asjas ja igal alal. Kuulame siis meie kommentaatorite hinnangu.